Интереслӗ статистика. Раҫҫейре пӗрлехи патшалӑх экзаменсене паракансенчен 20 проценчӗ ӗҫӗсене пӗр орфографи йӑнӑшӗсемсӗр ҫырать. Тепӗр 36 проценчӗ вара виҫепе тӗрӗслев приборсемпе усӑ курма пӗлмест. Ҫурри ытла «Слава полку Игореве» повеҫ миҫемӗш ӗмӗрте ҫырнине калаймасть. Ҫавӑнпа шкул ачисемпе пӗрлех тӳре-шаран та ку тӗрӗслеве халех хатӗрленмелле. Ҫитес ҫулхи патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ пуҫланиччен вӑхӑт нумаях юлмарӗ. Раҫҫейри вӗрентӳ надзорӗн пуҫлӑхӗ Сергей Кравцов, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич видеоҫыхӑну мелӗпе регионсемпе ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов шкул ачисене тата мӗнле улшӑнусем кӗтнине тимлерӗҫ. Кӗҫех сочинени ҫырса хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ шкул ачисем. Экзамен кампани хӑрушсӑр тата май килнӗ таран яш-кӗрӗмшӗн ҫӑмӑлрах ирттӗр тесе тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Экзамен тытакансене онлайн-трансляципе кӑтартасшӑн тата телефон ҫыхӑнӑвне пӗтерекен меслетсене хута ярасшӑн. Вӗсене пурнӑҫлама кашни субъектӑн самай тӑкакланмалла пулӗ – 15-35 миллион тенкӗ таран. Экзамен хӑнӑхтарӑвӗсене те вӑрттӑнлӑхра тытмалла. Чӑваш Енре хӗрӳ лини ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ, ятарлӑ сайт пур. Кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменне тытмалли 38 пункт хатӗрленӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.